Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры информацион рауагъд абон, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Парламенты радон сесси ауадзыны бонӕн фидаргонд ӕрцыд 11 феврал. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Республикӕйы коронавирусыл баст уавӕр у стабилон. Сырх зонӕ ис 40 рынчыны. Республикӕйы территорийыл уӕззау наркотикон буарадтӕ уӕй кӕныны факттӕ бӕрӕг не рцыд, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы фӕфылдӕр чи сӕ пайда кӕны, уыдон нымӕц. Парламенты радон сессийы хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа 11 февралы. Боны фӕткмӕ та хаст ӕрцӕудзӕн бюджет райсыны фарста. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы фехъусын кодта парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр. Куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ныфс ис, сессимӕ чи нӕ цӕуы, уыцы депутаттӕ уӕддӕр кӕрӕмбырд уыдзысты. Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ кӕцыдӕртӕ архайынц, цӕмӕй паддзахады бындур фӕцудын кӕной, уымӕн та ӕруадзӕн нӕй, банысан кодта вице-спикер Гасситы Петр. То, что сейчас происходит, это разрушение нашей государственности. Ничто иное, как разрушение нашей государственности, под бурные аплодисменты наших южных соседей и тех, кто их курирует. Радон сесситӕ нысан ӕрцыд 11 февралмӕ. Сӕйраг фарст уыдзӕн 2025 азы паддзахадон бюджет райсыны фӕдыл. Гасситы Петр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ НФСИ ӕмӕ депутаттӕ кӕй ӕрбацӕудзысты сессимӕ ӕмӕ сӕйраг финансон документ ист кӕй ӕрцӕудзӕн ӕнӕ радикалон къахдзӕфтӕ райсгӕйӕ. Какого-то оптимистического выхода из этой ситуации, если депутаты не придут на заседание парламента, его как такого вообще не существует. Не существует. Сейчас идет много разговоров о распуске парламента, о чем-то еще, но в любом случае, какое бы решение ни было принято, оно будет принято, принято обязательно, потому что, как бы тому кому-то не хотелось, развалить республику мы не дадим. Не дадим. И если понадобится, возьмем на себя, ну, ответственность, какую понадобится, для того, чтобы этого не произошло. Я не знал, какие будут приняты решения. Я очень надеюсь, что эти решения, даже если они уже там рассматриваются как-то или обсуждаются, что они не пригодятся. Я очень надеюсь, я верю в то, что, по крайней мере, часть депутатов поймет, что они сейчас в данном случае работают против собственного государства и придут на заседание парламента и выполнят свой гражданский долг, свои прямые обязанности, которые у них наделил народ Южной Осетии. Вице-спикер банысан кодта, зӕгъгӕ, сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу сӕйраг фарст – Конституцимӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Эти поправки в Конституцию предполагают забрать полномочия у президента по назначению и освобождению генерального прокурора и передаче их, этих полномочий парламенту Республики Южная Осетия. Этот закон инициировала группа депутатов во главе с Давидом Санакоевым. Этот закон был мной вынесен на сессию моментально по их требованию, но на сессию они не пришли. Гасситы Петр ма загъта, зӕгъгӕ, оппозицион депутаттӕ цӕрджытӕн раст информаци нӕ дӕттынц, ома бюджет ист кӕй нӕ цӕуы, уый адӕмыл нӕ бандавдзӕн. Бюджет это не какой-то закон, вот он, кстати, лежит. Вот, видите, вот примерно его объем, да? Примерно объем. Это не просто какие-то бумажки, которые для себя президент придумал, или правительство придумало для себя, или придумал для себя парламент. Вот мы его примем, все будет хорошо. Это неправда, это главный финансовый документ страны. И если он не будет принят, никакое развитие абсолютно невозможно. И не нужно обманывать народ. Невозможно. И вот своими действиями эти депутаты, вольно или невольно, по злому умыслу или из-за личных амбиций, из-за какого-то стремления к власти, а может, просто по незнанию, я еще раз говорю, они сейчас, прямо скажу, подрывают основы нашей республики, основы нашего государства подрывают. Ныридӕгӕн кӕцыдӕр организацитӕ нӕ райстой сӕ куыстмызд, пенситӕ фыст не рцыдысты бынӕттон пенсионертӕн, уыдон нымӕцы сахъатдзинады фӕдыл кӕмӕн ис, уыдонӕн дӕр. Документы, которые в последнее время поступают к нам. Вот от парламента Республики Южная Осетия, значит, от государственного бюджетного учреждения Центральный государственный архив. Обращаемся к вам с просьбой оказать содействие в получении заработной платы за январь месяц текущего года. Не могут получить. Не могут. Тут люди, наши соотечественники, вот подпись есть, вот с другой стороны. Это не наши граждане. Уважаемые депутаты, они не могут получить зарплату и принести в дом что-то. Вот их список, вот их подпись. Министерство здравоохранения. Ввиду того, что парламентом Республики Южная Осетия не принят закон Республики Южная Осетия о бюджете Пенсионного фонда Республики Южная Осетия, Министерство здравоохранения и социального развития выражает крайнюю обеспокоенность. Хорошо, расшифрую. Крайняя обеспокоенность, я вам скажу, что это такое надо. Крайняя обеспокоенность – это то, что те медики, которые работали в красной зоне, не смогут получить свои выплаты, не смогут. Замечайте, что я речь о зарплате сейчас не веду общей. Я вам покажу только те, которые гарантированно не получат свои деньги. Гарантированно не получат. Плюс 39 граждан, которые нуждаются в экстренном лечении за пределами Российской, за пределами Южной Осетии, в Российской Федерации. Мы не можем оплатить им квоты. Не можем. Ацымӕй сӕ куыстмӕ нӕ райсой депутаттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Райсысты сӕ ӕрмӕстдӕр сӕ куыстмӕ куы ӕрӕвналой, уӕд. Оппозицион депутаттӕй бирӕтӕ ацы хъуыддагимӕ не сразы сты. Зӕгъгӕ, дам, мах ӕрвылбон дӕр цӕуӕм куыстмӕ ӕмӕ бартхъирӕн кодтой хъуыддаг тӕрхондонмӕ адӕттынӕй. У парламента единственная продукция – это законы, принятые или не принятые. В любом случае, работа над законами. Вот если этой продукции нету, то ты можешь хоть поселиться в этом парламенте, можешь хоть каждый день встречаться в 10 раз со своими избирателями. Все равно пользы от этого для республики никакой. Депутаты все без исключения, к сожалению, все без исключения, перестали получать заработную плату, перестали получать значит, средства на приобретение топлива, на связь и так далее, и так далее. Возмущение было отдельных депутатов. С какой совестью можно получать зарплату, если ее не получают какие-то другие по вашей вине? С какой совестью? Совершенно непонятно. С какой совестью вы ездите на государственном автотранспорте, на государственном топливе и разговариваете по телефону за государственный счет? С какой совестью, когда кто-то не может занести домой там какие-то копейки, в которых крайне нуждается? Этот фарс вообще это продолжается, долго продолжаться не может. Гражданин Южной Осетии, рядовой, который где-то поработал и должен получить свою зарплату. Поверьте, ему все равно, что где сверху там происходит. Ему абсолютно все равно. Он должен принести домой свои деньги, накормить своих детей. Гасситы Петр ма ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт оппозицион депутаттӕм, цӕмӕй сӕ куыстмӕ рахизой ӕмӕ афоныл ист ӕрцӕуой нӕ паддзахадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг законопроекттӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Гасситы Петры интервьюмӕ уӕрӕхдӕрӕй бакӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. 2002 азы 11 июлы Хуссар Ирыстонаг барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕрурӕдтой Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Заза Гахеладзейы. Уый ӕнӕзакъон ӕрбахызт нӕ республикӕйы территоримӕ ӕмӕ фехста арӕнхъахъхъӕнджыты къорды. Фӕдагуырд ауадзыны фӕстӕ йын уӕлдӕр тӕрхондон рахаста 12 азы ӕмӕ ӕрдӕг ахӕстоны фӕбадыны уынаффӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕрӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ныхмӕ фыссын райдыдтой алыхуызон гуымир ныхӕстӕ. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл президенты хӕсбарджын минӕвар Джиоты Мурат уый фӕдыл куыд загъта, афтӕмӕй Гахелидзейы хъуыддагӕй пайда кӕнынц куыд радон мӕнг информаци дӕттынӕн. Ацы хъуыддаджы тыххӕй ӕнӕраздзинад равдыста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад дӕр. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Ивгъуыд азмӕ абаргӕ фӕфылдӕр сты уӕззау наркотикон буарадтӕ чи пайда кӕны, ахӕм адӕм. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц наркотикты зылды контролы фӕдыл управленийы. Се хсӕн разынд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ пайда кӕнынц ахӕм уӕззау наркотикон буарад куыд метадонӕй. Республикӕйы территорийы наркотиктӕ уӕй кӕныны факттӕ бӕрӕггонд не рцыд. Фӕстаг азты Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл не сбӕрӕг афтӕхуыйнӕг уӕззау наркотикты парахат кӕныны цаутӕ, фӕлӕ иннӕ азтимӕ баргӕйӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты, наркотикон буарадтӕ чи пайда кӕны, уыцы адӕмы нымӕц. Мидхъуыддӕгты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ бирӕтӕ ацӕуынц республикӕйӕн ӕддӕмӕ, цӕмӕй спайда кӕной наркотиктӕй. Хъыгагӕн, ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ пайда кӕнынц афтӕхуыйнӕг хъӕбӕр наркотик метадонӕй. В 2020 году сотрудникам ЮКОН по подозрению в употреблении наркотических средств были задержаны 119 человек. У восьмерых из них в крови было обнаружено наркотическое вещество метадон. По оперативной информации, наркозависимые лица въезжают за пределы республики и употребляют там тяжелые наркотики, такие как метадон, героин, кокаин. Уыимӕ иумӕ не сбӕрӕг нӕ республикӕйы территорийыл метадон парахат кӕныны иунӕг цау дӕр. Афтӕ ма парахатгонд нӕ цӕуынц ахӕм наркотиктӕ, куыд героин, кокаин ӕмӕ ӕндӕртӕ. Наркотикон буарадтӕ чи пайда кӕны, уыдон сты, дыууын азӕй 40 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм гоймӕгтӕ. 2020 азы регистрацигонд не рцыд ӕнахъомты ӕхсӕн наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны иунӕг цау дӕр. Иууыл парахатдӕр у марихуана. Уый йӕ бон у ӕмӕ ӕрзайын кӕна алы адӕймаг дӕр. Арӕх сты хъӕддаг хъылма рабӕрӕг кӕныны цаутӕ. Афтӕ ма бирӕтӕ уый зайын кӕнынц сӕ цӕхӕрадӕтты дӕр. За 2020 год было выявлено 111 случаев фактов употребления наркотического вещества марихуаны. 2020 азы наркотикон буарадтимӕ тохы управлени байста, уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм психотропон препараттӕ. Уыдон нымӕцы 184 хъылмайы ӕмӕ 1711 та хъӕддаг хъылмайы къутӕртӕ. Ацы уголовон хъуыддӕгты хайадисджытӕ систы 16 адӕймаг. 2020 азы хъылма дымыны тыххӕй уголовон бӕрндзинадмӕ конд ӕрцыд 123 адӕймаджы, административон бӕрндзинадмӕ та 11 адӕймаджы. Дыууӕ адӕймаджы ныхмӕ та баконд ӕрцыд уголовон хъуыддӕгтӕ лирикӕ ӕмӕ ӕнгӕс хостӕ кӕй ӕрластой ӕмӕ сӕ кӕй парахат кодтой, уый тыххӕй. 2020 азы баконд ӕмӕ райгом ӕрцыд 80 уголовон хъуыддаджы. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы коронавирусы уавӕр у стабилон. Сырх зонӕты ӕдӕппӕт ис 40 рынчыны. Фӕлӕ цӕмӕй районты уӕззаудӕр уавӕртӕм ноджы хуыздӕр цӕттӕ уой, уый тыххӕй хъӕуты рынчындӕтты арӕзт цӕудзысты туаггуыры хуызӕгтӕ. Республикон рынчындоны цыргъ зонӕтӕ ӕдӕппӕт хос кӕнынц 40 адӕймагӕн, дыууӕ ӕдзӕсты 12 аздзыдтӕ ӕмӕ иу та 15 аздзыд. Республикон рынчындоны филиалы сӕйраг дохтыр Быценты Индирӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уыдон рынчындонмӕ бахаудысты тӕнгты инфекциимӕ. Фӕлӕ ПЦР басгӕрсты фӕстӕ уыдонӕн сбӕрӕг коронавирусы инфекци. Ноджыдӕр ма дыууӕ сывӕллоны адзӕбӕх ковид ӕнудӕсӕй ӕмӕ сӕ рынчындонӕй рафыстой. У нас два ребенка уже выписаны из инфекционного отделения 1,5 и 3 лет в удовлетворительном состоянии. И другие два пациента 15 и 12 лет в настоящее время находятся на госпитализации в инфекционном отделении. Проводится лечение этих пациентов. Состояние их в данный момент удовлетворительное. И считается у нас, что дети, конечно, болеют в более легкой форме, что и подтверждается нашими данными тоже. И говорить о каких-то массовых поступлениях пациентов, детей, мы сейчас не можем. У нас все тесты, которые проводятся в приемном отделении детской больницы, кроме вот этих четырех пациентов маленьких, отрицательные. Иумиагӕй сисгӕ коронавирусы уавӕр нӕ республикӕйы у стабилон. Быценты Индира ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕстаг рӕстӕджы ӕхсӕнады цы дам-думтӕ апарахат, ома нӕм ковиды ног хуыз фӕзынд, уымӕн бындур нӕй. Боны мидӕг сырх зонӕтӕ схуыссын кӕнынц ӕртӕ адӕймаджы онг. Подали 40 пациентов. Часть из них находится в инфекционной больнице, другая меньшая часть в детской больнице. В Пите у нас находится стабильно от 4 до 2 пациентов. В настоящее время 3 пациента. Что касается тяжести заболевания, тоже стабильно тяжелых у нас одинаковое количество бывает. По счастью, их количество пока не увеличивается. Рынчындон хостӕй у ифтонг, ницы проблемӕтӕ сын нӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕввахс рӕстӕджы республикон рынчындонмӕ бауадздзысты туаггуыры хызӕгтӕ. Быценты Индирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уыд ӕнӕмӕнг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ низӕй чи фервӕзы, уыцы адӕмы нырма фӕхъӕуы туаггуыры терапийӕ. В настоящее время все заведующие подают нам количество палат, которые им необходимы. Я тоже знаю, что мы нашли такие средства, и это очень хорошо, потому что лечение постковидных пациентов тоже проходит с кислородотерапией. И у нас большие сложности, потому что в наших отделениях, к сожалению, централизованной подачи кислорода никогда и не было. Вот в здании нашей больницы республиканской. Поэтому это очень хорошее начинание. Куыст цӕудзӕн, цӕмӕй туаггуыры хызӕгтӕ фӕзына районты рынчындӕтты дӕр. Коронавирусы инфекци куы апарахат, уӕдӕй фӕстӕмӕ республикӕйы районты регистрацигонд ӕрцыд бирӕ рынчынтӕ. Фӕлӕ туаггуыр кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ-иу пациентты бахъуыд республикон рынчындонмӕ ӕрласын. Ныр ацы проблемӕ иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Базырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Абон дӕндӕгты дохтыртӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ сӕ фылдӕр уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Йӕ профессийӕ дарддӕр ма дохтыр хъуамӕ уа хорз психолог дӕр, уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты стоматологтӕ. Открывай кися шире, чтоб я посмотрела, что у нас там. Умница. Все, теперь сушим. Посушим. Наша пломбочка мягкая. Сейчас мы ее посушим, пломбочка она станет твердая, чтобы уже микробики через эту пломбу в зубик не проникли. Угу. Дӕндӕгты дохтыр райсомӕй йӕхимӕ фӕисы чысыл пациентты, иуӕн дзы фӕзынд кариес, иннӕмӕн та фехӕлд йӕ дӕндаг ӕмӕ йын куыдфӕндыйӕ дӕр хъӕуы схос кӕнын, зӕгъы дохтыр. Адӕймаджы буары сконд ахӕм у, ӕмӕ дзы алы уӕнг дӕр кӕрӕдзимӕ баст у. Фылдӕр хатт иу дӕндаг куы скӕлмхӕрд вӕййы, уӕд ӕппӕрццагӕй бандавы йӕ фарсмӕ цы ӕнӕниз дӕндӕгтӕ ис, уыдоныл дӕр. Уый тыххӕй алцӕмӕн дӕр рӕстӕгыл хъӕуы хос кӕнын. Сывӕллонӕн йӕ райдайӕны ӕнцондӕр у дӕндаг саразын, бахъӕуы йыл цъус рӕстӕг. Кӕд ӕмӕ Анна хӕрз чысыл у, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ йӕхи равдыста хъӕбатырӕй, иу куыддӕр не скодта, иу сахаты бӕрц фӕбадт ӕнцад. Дохтыр ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй сывӕллоны хъуамӕ развӕлгъау ма фӕтӕрсын кӕнай, уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Зубы должны выпадать сами по себе. То есть пока не придет время, молочный зуб не выпадет. Да. Желательно их сохранить до момента их естественного выпадения. То есть преждевременное удаление молочного зуба – это тоже очень плохо. Вот, чаще вот, всего с какими проблемами? Чаще всего уже приходят с очень запущенными зубами, потому что, во-первых, в детском возрасте кариес развивается молниеносно. То есть вроде бы, как говорят родители, вот на прошлой неделе была маленькая точка, и за неделю весь зуб почернел. Это правильно, потому что детский кариес развивается молниеносно. То есть он охватывает зуб циркулярно, то есть в круговую. И зачастую из-за этого происходит разрушение целой коронки зуба. Сывӕллонӕн афӕдзӕй дӕр цы дӕндӕгтӕ ссӕуы, уыдонмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕг хъусдарын. Арӕх дохтырмӕ ӕрбацӕуынц бынтон хӕлд дӕндӕгтимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕн цалдӕр боны дӕр бахъӕуы хос кӕнын ӕмӕ сывӕллонӕн дӕр зын вӕййы, сфӕлмӕцы ӕмӕ нал фӕкомы. Куыд иннӕ дохтыртӕм, афтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллоны дӕндӕгты дохтырмӕ кӕнын дӕр. Не проходить мимо кабинета стоматолога, несмотря на то, что у ребенка один зубик, два зубика, три зубика, потому что вот насчет того, что у многих детей бывают потом проблемы с зубами, то есть говорят, вот они искривленные и так далее. Это зачастую бывает из-за того, что происходит преждевременное удаление зубов. То есть когда мы преждевременно удаляем зубы, которые не должны, по идее, быть удалены, они должны быть еще сохранены, рядом стоящие зубы, они сдвигаются. И в дальнейшем, когда уже постоянный зуб прорезается на свое место, ему уже места не хватает. Ему некуда расти. Хос кӕныны методтӕ нырыккон технологитӕ сты эффективон ӕмӕ ӕнӕрыстӕй. Уымӕй уӕлдай ма кабинеты фӕзынд нырыккон автономон рентген, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдис чысыл пациенттӕн. Плитьяна Коцты Александр, информаци рауагъдабон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.